Halo, halo, tarètan. Dâ' tèmor dâri Kanca Konah 2 otabâ dâ' lao' dâri Ayam Geprek Frenzy menuju daerah Korca, berdirilah bârung sederhana terbuat dari anyaman bambu. Bârung arèya engko' anyamaè Bârungnga Ma'idah. Ajhuwâl rojhâk bân soto. Posisi bârungnga rowa bâdâ neng di tèmor jhâlân. Arèya penampakan bârungnga sè sanget sederhana itu. Neng è lowar bâdâ lèncakka, neng è dâlem bâdâ mèjana, bâdâ tempat katoju'ânna, bâdâ aèngnga, bâdâ tisuna. Mon ta' andâ' ka aèng kemasan, nyaman disediakan aèng sè dâri somor. Neng è budi rowa bâdâ dâporra, tarètan, tempatta bumbu-bumbu dan masakan-masakannya. Ya, bâdâ keropok karmayang sè èghântong, bâdâ keropok ti'-tiritti', ya, pasan bâdâ keropok poli. Semuanya ada di sini lengkap. Anda suka langsung diambil, ya, bâdâ mas-emas lagi bayar pesanannya. Mas-mas arèya messen rojhâk, tarètan, wa' la marè èbâjârin pas langsung pulang mas-masnya itu. Ya, mon engko' messen soto, tarètan, pas èngocèkaghi oto', ya, sebagai campurannya otabâ toppingnya, tarètan. Dhâddhi mon la soto èbherri' oto' pas nandu cè' lèdu'un, ya, pas, tarètan. Pangocèkka Ma'idah, ya, jhâ' kobâtèr, sangat profesional, cè' lotte'en mon soro ngocèk oto'. Arèya èbherri' aèng, aèng nganga' bân ècampor bân aèngnga soto, ya, pas nan cè' lemma'an, tarètan. Toppingnya rowa bâdâ su'un, ya. Pasanan bâdâ bi' dâlem, mon ta' andâ' ka bi' dâlem bâdâ ayam suwir. Patenang, semua pesanan Anda bisa teratasi atau bisa difasilitasi oleh Ma'idah. Arèya pasanan, tarètan, la èsabâ' kabbhi. Ghi' bhuru bâdâ bi' dâlemma, kacang la marè èsabâ', su'unna marè èsabâ', langsung wa' kowana, tarètan, ngalkal nga' rowa, dhâddhi ta' osa kobâtèr. Ya, bâdâ ma'-emma', ya, sè abhânto Ma'idah sè megghâ su'unna bân ngettok jeruk nipissa, wa' la èbherri' kowana bân Ma'idah, tarètan. Langsung pas bâbânnya' jiyâ Ma'idah, mon neng na' jhâddhânan pèlak orèngnga, tarètan. Wa' èbherri' topping polè. Ghuringnga bhâbâng bân ghuringnga cambâ, tarètan. Tidak usah khawatir. Sebanyak itu harganya hanya 10.000 saja, tarètan. Sudah mampu membuat kita kenyang seharian tanpa kita makan lagi. Dan sampai jumpa, tarètan.